运动的马其顿语 Sport Македонски јазик 篮球 Кошарка 击剑 Мечување 射箭 Стреличарство 足球 Футбол 棒球 Бейсбол 拳击 Бокс 手球Ракомет 乒乓球 Пинг-понг 网球 Теннис 跆拳道 Тхэквондо 排球 Отбойка 举重Кревање тегови. Шајгјао. Борење. Тицао. Гимнастика. Бинчоу. Хокеј на мраз. Кунг-шоу-дао. Карате. 一级方程式赛车 Formula 1 橄榄球类运动 Rugby 奥林匹克运动会 Olimpijski igri 高尔夫球 Golf不要忘记订阅我们的频道。Не заборавајте да се претплатите на нашиот канал.